Karom don malitum 9,000 years ago, mate 5th century ahudlom, the first man on earth, Pirthe long monit nangkeklang pangcheng lo. Monit nangkeklang ke thero opipen pusi penang anatum kipu, lapen ke anam si inghan pen ki thiputapu, lasi kolobang si ahok lo. According to Hindu mythology, ke chengsi amunit nangkeklang lake manu pehlo, lapen ke Christian tuangbong pen ke Adam and Eve tum hello pusipu. Monit koson si nangkeklang ma, Adhorom tinta concept kaprek do, Pirthe awi pen si nangkeklang putapu, lapen ke langmuk po ati pen si nangkeklang pu kaningje atum dado. But if we search in the Google long josin atum search lo putante Adam pus nangkeklang ji. Laso Adam lake Christian tum Bible long pen si nangkeklang. Lasi pini avideo chethan nang lake the first human being on earth according to Christian mythology. Christian tum ka believe alam pele chethan dam lo nang. Tangte pangching lo nang. Pirthe long first ke chengsi anam kapinchong amunit lake Adam pusipu. Labang so alam lake Christian tum Bible Genesis chapter 1 sito. Karbi Bible long pulutangte ke cheng po chapter long sito. Adam hello first human being ke Christian tum like belief chot kali. Judaism lapen ke Islam tum same ka belief lapen ke tok mundo. Alang tum a holy book Quran po kitab long. Lapen ke Torah po kitab long. Monit mate Adam phan kapinchong lake day 6 ani pusipu. Nasim day 1 day 2 ahut anam kupipi si kapinchong lapen ke claim lo. La solam same tak chethan pon sina. Day 1 kicheng si anam kapinchong lake katheang lapen kangting hello. Analo lapen ke ajo kithak pon pangcheng lo kicheng si ani ke. Day 2 nini ani ke anam sining lapen ke langhai kithak pon pangcheng lo. Day 3 nithomani ke anam longle ha hai ke pakreng ji phan hagor langroi lapen ke inglong ha hai kaprek gadim si kibi pon pangcheng lo. Day 4 nipli ani ke anam ajo lapen ke analo phan atur kipiduni phan chiklo long so lapen ke arni ha hai pinchong pon lo. Day 5 nipo ani ke anam sining angsong lapen ke lang along ke do api hai pinchong polo mate vo lapen ke lang aok api ha hai. Day 6 ani ke lake Pirthe long ke do marat api ke the pencheng lok akibi an miso pencheng lok ingnar an pinchong pon pangcheng lo. Api si laha Pirthe long ke do marat api hai ke palang ji phan puthot anam inghan lapen ke longle aduk humsi puthot amethang arje son monit pinchong pon pangcheng lo. Alang liphan Adam pusi lo. Lahan lo the first man on earth. Day 7 anam kadoka ve ha pinchong lapen labang so nitrok si ani ke anam kisang pon ani si thik pon lo. That is why Christian tu labang so nitrok si ani Sunday ani ke jata claim kle worship day si en polo. Labang so oni lake Christian uge soki e soki rod hidi har ke bai lahai kam ke the bang ke claim kle derlo. Adam phan anam pinchong det pen ke alang phan Eden garden podim long si bidam kolo. Hadak alang li kichu nang ji lapen ke kinang ji an athe sire ahormuta dolab lo. Sita Laso Eden garden angbong chitim chit isi project atheng pido. Tree of knowledge good and evil. Kimi lapen kahino ka chini ji phan. Anam Adam phan ajat athe ta chuta me Sita labang so athe nang tum chori. Ke chote nang tum kisung phoji pupena jok Adam labang so the chuchi derlo. Laso Eden garden long Adam anuvet si munit ki do chot lasi puthot Adam phan ki parabdun ji phan anam Adam phan amek pajang si Adam a ok a v lapen ke are PNC puthot inut so arlo pinchong thulo. Lapan Eve pusi amen irado. Lasi Adam and Eve latumba hini hello the first human being on earth. Ani si Adam lapen Eve juibo mahut Eve ijona phiru soitan chetong si Eve phan ki pamang hu akam claim lo. Anam phala bangso athe churi po the ki pat chu ji phan. Labangso athe rangli tum chulo tangte nang tum amek chimpu nang pu pena jok Eve halabangso athe chu derlo. Lapen ke puthot Adam handa PC pachu pon derlo. Adam pen Eve latum labang so the chuche aprang ke latum areng angse pusi ke do puchichini ne apia so the choder phisi latum areng angse si ke do puchichini labang so alam anam chini det pen anam ani thisi kisum pilo phirui phan ke akeng ha ha pa vedesi apok pen si paklim toilo lifetime longle adu ha ha long alo so si anam alam ke pati pek cheng pen pot si alo so phan ke uso ka chipa thehut aduk si pidun lo. Lapen Adam phan ke Eden garden long kido unhut ke kichunan ji ason anta long lap bonta non ke ala mithang si long le chutiki pesi churi nang popwa ke sung pidelo. Alang tum bahini anam alam ke pati pek pen por alang tum bahini phan Eden garden pen sme plung juiro. Adam and Eve phan anam pinchong det pen third and fourth Pirthe long munina ki klang ke alang le tuma supu Cain and Abel tum henlo. Don Bosco institution ki charli tuman ke chiniji class 4 nikan long moral science kitab long Cain and Abel po chapter do. Lasi Pirthe long kevang cheng nangkeklang cheng amunit lake Adam pen Eve tum hello. Lasi video of the kildan si angton polo. Thank you so much. Bye bye. Adhorom.